بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, гамида рекӀун ругел мехалъ ралъад багъаранани, гӀанкъиялда хӀинкъиги бугонани, щал ралъдалъе рехизе хӀарамаб букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, жинца чи чӀварав чи чияр чияс чӀвананани, рецӀел босизе мустахӀикъал чагӀазул изнуги гьечӀогун, цинги гъол ирс босулел чагӀаца жинца преступление гьабурав чияс нахъе тараб боцӀиялдасан гъоб 100 варани босилин абун, чияр чиясухъа босиларин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъоб рецӀел боси, мустахӀикъав рекъарав чияс тӀобазабиларин абун, имамас яги гьесул наибас изну кьун горонани. Живго жиндаго чӀун гъос гъоб тӀобазабунани, имамас гъосие тагӀзир-гӀакъуба абилин абун. Гьединго нехеца цӀалана тӀадаб бугин абун ралъад багъариялда аскӀобги, гьединго гӀанкъилин абун хӀинкъиялда аскӀобги, хӀайван гореб жо къайицӀа рехизе ралъдалъе, хӀурмат бугеб хӀайван сах-саламатго хутӀиялъе гӀоло, хвасарлъиялъе гӀоло. Гьединго тӀадаб бугин абун хӀайван рехизе ралъдалъе, хӀурмат бугев инсан сах-саламатго хутӀизехъе гӀоло. Гъоб хӀайван рехизе тӀахьанани, гъов гӀанкъи нахъе чӀваялъе гӀоло. Гъоб хӀайваналъул бетӀергьанас букӀа, яги гъоб къайицӀаялъул бетӀергьанас букӀа, изну кьечӀонаниги тӀадаб бугин абун. Амма изнуги кьечӀогун гъос гъоб хӀайван букӀа, гъоб къайицӀа букӀа реханани ралъдалъе, гъос гъоб хадусан бецӀизе кколин абун, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалдасан нехеца цӀалана. Гьединго нехеца цӀалана жиндир би хӀалалав чийин абунани, данде вагъулев кафурчиясда рехьун, чӀужу ячун зина гьабурав чиясда рехьун. Гьелъиеги нехеца шартӀал рицун ана Абу ШужагӀ абулеб тӀехьалдасан, чӀужу ячун зина гьабурав чи чӀимхица речӀун кида чӀвазе бегьулеб абун. Гьединан чӀужу ячун зина гьабурав чиги, гьединго данде вагъулев кафурчиги хвасар гьавиялъе гӀоло мутӀлакъаб къагӀидалда боцӀи ралъдалъе рехуларин абун, гъов рехизе рекъараб букӀунин абун, боцӀи хвасар гьабиялъе гӀоло Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас гьединан абураб гӀадинан. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويحرم إلقاء العبيد للأحرار والدواب لما لا روح له». ХӀарамаб бугила гъодинан ралъад багъариялда аскӀобги, гӀанкъилин абун хӀинкъиялда аскӀобги, лагъзал ралъдалъе рехизе хӀарамаб бугила эркенал чагӀазе гӀоло, эркенал чагӀи хвасар гьариялъе гӀоло лагъзал рехизе хӀарамаб бугила. Гьединго хӀайван рехизеги хӀарамаб бугила, рухӀ гьечӀеб жо хвасар гьабиялъе гӀоло. Ралъад багъаран гӀанкъилин абун хӀинкъиги буго. Гьебмахалъ гъора лагъзалги эркенал чагӀиги ругонанани, гъол эркенал чагӀи хвасар гьариялъе гӀоло лагъзал рехизе хӀарамаб бугила. Гьединго хӀайванги рухӀ гьечӀеб жоги бугонани, рухӀ гьечӀеб жо хвасар гьабиялъе гӀоло хӀайван рехизеги хӀарамаб бугила. «ويضمن ما ألقاه بلا إذن مالكه». Жинца рехараб жо, хӀайван букӀа гъоб, къайицӀа букӀа гъоб, гъоб ралъад багъаранахъа ралъдалъе рехараб жо, гьеб бецӀилила гъос гъоб рехун батанани, гъоб хӀайваналъул букӀа, гъоб къайицӀаялъул букӀа, бетӀергьанасул изнуги гьечӀогун гъос гъоб рехун батанани, гъоб бецӀилила гъос. «ولو قال لرجل ألق متاع زيد وعلي ضمانه إن طالبك ففعل ضمنه الملقي لا الآمر». Цо чияс цогидав чиясда абунани, ралъадги багъарун буго, гӀанкъилин абун хӀинкъиги буго. Гьанже гъосда абулеб буго ас, дуца Заидил къайицӀа рехейин абун ралъдалъе, дида тӀад бугин абун гьеб Заидил къайи-цӀа бецӀизе гьес дудасан гьеб тӀалаб гьабунани. Цинги гъос абухъего, гъос гъоб къайи-цӀа Заидил реханани, гьабунанани гъодинан. Рахьдахъе гъоб Заидил къайи-цӀа рехарав чияс гъоб бецӀизе кколела, амру абурав чияс бецӀизе кколарила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, цо чияс цо чиясде абунани, гьеб борхьа бахъулила, дуца дур къайи-цӀа рехейин абун рахьдахъе, дида тӀаде бугин абун, дица тӀаде босулин абун гьеб бецӀизе. Цинги гъос гъоб реханани, гъоб амру абурав чиясда гъоб бецӀизе тӀадаб букӀунин абун. Гьаниб буго, цо чиясда цогидас абунанани, Заидил къайи-цӀа дуца рахьдахъе рехейин абун, дида тӀадги гъос тӀалаб абунани гьеб бецӀи бугин абунани, гъос гъоб реханани, рехарав чияс бецӀизе кколела, амру абурав чияс бецӀизе кколарила. فرع: أفتى أبو إسحاق المروزي بحل سقي أمته دواء ليسقط ولدها ما دام علقة أو مضغة. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀин гьабураб масъалайила. Абу ИсхӀакъ ал-Марвазию абулев гӀалимчияс хӀукму кьунила. Гьев кколев вуго нехер мазгьабалъул гӀалимчи, жив аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Маккаялдаса Мадиналде гьижра абурал сонал халабун, 340-абилеб гьижриялъ хварав чи кколила гьев. Гьев вукъунги вугила, имам ШафигӀияв, жинда Аллагь гурхӀаяв, вукъун вугеб бакӀалда аскӀобгӀан вукъун вугила гьев. Гьел гьес хӀукму кьунела, цо чиясул йигонани гъараваш, гьагъай гъаравашалъе дару гьекъезе кьезе хӀалалаб бугин абун хӀукму кьунела гъо Абу ИсхӀакъ абулев гӀалимчияс, гъо химер тӀаса ккезе букӀине, ургьиб бугеб химер тӀаса ккезе букӀине, гъоб химер жиб бугебгӀан заманаялъ бидул кесеклъун яги гьанал кесеклъун. Гьанал кесеклъун яги бидул кесеклъун гьагъаб гъаравашалъул ургьиб бугеб химер, гьагъаб тӀаса ккезе гъаравашалъе дару гьекъезе кьезе хӀалал бугин абун хӀукму кьунила Абу ИсхӀакъ ал-Марвази абулев гӀалимчияс. Нехеца хӀадис бицина гӀарабалъ цӀаличӀогун ва химер чӀужугӀаданалъул ургьиб лъугьунеб къагӀида. ФатхӀул Мубин абун тӀехь буго, гьаб ФатхӀул МугӀин жинца хъварав Зайнуддинил мугӀалим, нехеца гӀемер жив рехсолев вукӀарав Ибну ХӀажар ал-Гьайтамиясул тӀехь ккола гьеб. Гьевги гьавурав вуго 909-абилеб гьижрияб соналъ, 964-абилеб гьижриялъ хвезеги хварав вуго, жодода киназдаго Аллагь гурхӀаял. Гьеб ФатхӀул Мубиналда ал-Имаму Нававияс хъвараб АрбагӀин абун хӀадисазул тӀехь буго, гьел тӀад гьабураб шархӀ ккола гьаб. Гьаниб ФатхӀул Мубиналда хъвалеб буго ункъабилеб хӀадис. Дица полностью гьаб цӀалиларо, щай шархӀалда гӀемер жо хъван букӀин халабун. Ибну МасгӀуд абулев асхӀаб ккола, ГӀабдулла ибн МасгӀуд жинда абулев, радияллагьу гӀангьу. Гьес абунила, нижее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бицанин абун. Аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца битӀарав бицуневги вугила. ХӀакълъунго нужер цояв жиндир вижин Аллагьас данде абулила жиндир эбелалъул чохьониб 40 къоялъ. Цинги 40 къо ун хадусан гъов инсан жив вукӀунела бидул кесеклъун, гьагъадинго 40 къоялъ. Цинги гьелдаса хадуб инсан жив вукӀунела эбелалъул чохьонив 40 къоялъ гьанал кесеклъун. Цинги Аллагьас гьединан лъабго 40 къо араб мехалъ малаик витӀулила. Цинги гъо чохьонив вугев инсанасде гъо малаикас рухӀги пулила. Цинги Аллагьас гъосдай ункъо калима рагӀиялдалъун амру абулила, ай малаикасде: «Дуца гьагъав инсанасул ризкъиги хъвайин», – абун, кисан гьесие ризкъи бачӀине бугеб. Гьединго гьесул ажал, заман, кидав хвезе вугев, гьебги хъвайин абун. Гьединго гьес гьабизе бугеб гӀамалги хъвайин абун Аллагьас гъов малаикасда амру абулел. Гьединго гьев талихӀ вугевищ вукӀине вугев яги талихӀ къаравищ, къосаравищ вукӀине вугев. Халатаб хӀадис буго, бащдалса дацӀикӀкӀараб жо нехеца бицана, гьебги гӀелин ккола нехь ругеб темаялдасан. Гьединан гьанал кесеклъун яги бидул кесеклъун инсан жив вугевгӀан заманаялъ гъой гъаравашалъе гъоб химер рехизе букӀине, химер тӀаса ккезе букӀине, дару гьекъезе кьезе хӀалалаб бугин абун Абу ИсхӀакъ ал-Марвази абулев гӀалимчияс хӀукму кьунила. وبالغ الحنفية فقالوا يجوز مطلقا. Гьанже Абу ХӀанифал мазгьабалда ругел гӀалимзабаца рагӀа-ракьанде щвей абунила. Гъоз абулеб буго, мутӀлакъаб къагӀидалда бегьулин абун гъаравашалъе гъоб дару кьезе химер тӀаса ккезе. Ай, гъоб химер бидул кесеклъун букӀа, гьанал кесеклъун букӀа, рухӀ пун хадусан бугеб хӀал букӀайила. МутӀлакъаб къагӀидалда гьединан гъоб химе рехизе, дару кьезе бегьулила гъаравашахъин абунила Абу ХӀанифа мазгьабалда ругел имамзабаца, гӀалимзабаца. وكلام الإحياء يدل على التحريم مطلقا، قال شيخنا وهو الأوجه. Гьанже ал-Имамул Гъазалиясул ИхӀяу гӀулумуддин абулеб тӀехьалда жаниб бугеб каламалъ тӀоритӀел гьабулела мутӀлакъаб къагӀидалда гъой гъаравашахъе химер рехизе букӀине, гъоб дару гьекъезе кьезе хӀарамаб букӀиналде тӀоритӀел гьабулеб калам бугела ИхӀяалда жаниб. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, ал-Имаму Гъазалияс гъоба ИхӀяалда гьединан хӀарамаб бугин абун баян абун абун гьечӀила. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абулеб буго, ал-Имаму Гъазалияс абураб жо ИхӀяалда гьеб бергьин гьабурабги бугин абун, ай мутӀлакъаб къагӀидалда дару гьекъезе хӀарамаб бугин абун. خاتمة: تجب الكفارة على من قتل من يحرم قتله خطأ كان أو عمدا. ТӀобазабийила преступление гьабиялъул бицунеб бакӀал. ТӀадаб бугила гьев чиясда жинца жиндие чӀвазе хӀарамав чи чӀварав, жиндир бицӀунарав, жиндие хӀарамав чи чӀвананани гьев чиясда тӀадаб бугила, ошибка ккун чӀван вукӀайила яги бокьун чӀван вукӀайила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, бокьун чӀваялда рехьаралдалъун чӀван букӀайила. БатӀа гьечӀила киниги, ошибка гьабун чӀван ватанани, нахъе бахъун кьезе тӀадаб букӀунела, нахъе бахъизе бегьулел, амма бокьун чӀван вугонани, яги бокьун чӀваялда рехьаралдалъун чӀван вугонанани, хех гьабун кьезе кколела, щиб жо гъоб, кафарат, ай жиндир мунагьал чуризе жо кьезе кколела гъос. Нехеца халабе гьанже гьаб жоги цӀалун, бокьун жиндие чӀвазе хӀарамав чи чӀвалевищ чияс, 100 вараниял тӀадеги гъос кафаратги кьезе кколеб буго. Амма бокьун чӀвананани рецӀел босазе кьезе ккеларищ? ТӀаса лъугьун тана 100 варани кьейин абун, гьеб мехалъ гъос вараниги кьезе ккол 100, кафаратги кьезе кколел. Гьединго ошибка гьабун чӀванананиги батӀа гьечӀо, бокьун чӀваялда рехьаралдалъун чӀвананиги батӀа гьечӀо, гьединан жиндие хӀарамав чи чӀвананани чияс гъос чӀваялдалъун кафарат, жиндир мунагьал чуризе жо кьезе ккола. وهي عتق رقبة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين. Гъо кафарат щиб гьанже гъос кьезе кколеб? Жиндие чӀвазе хӀарамав чи чӀварав чияс кьезе кколеб кафарат щиб? Гъос лагъ тархъизе ккола, лагъ тархъизе ккола. Гьанже лагъ ватичӀонани тархъизе, кӀиго моцӀалъ тӀатӀала кӀал кквезе кколел гъос, кӀиго моцӀалъ тӀатӀала. Гьоркьобе цо къоцин ккечӀогонин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. КӀал ккойи жинца нахъе чӀвалеб гьединаб гӀузруги гьечӀогун, цо къо гьоркьоб беччанани, гъосул гъоб тӀатӀала ккойи кӀал холила. Гьединан цо гьоркьоб къоги беччачӀогун тӀатӀала кӀиго моцӀалъ жиндие хӀарамав чи чӀвананани, гъос гьединан кӀиго моцӀалъ тӀатӀала кӀал кквезе кколила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца чи чӀваялдаса цӀуни гьабизе, Аллагьас нехь гьелдаса цӀунизеги цӀунаги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батанани риддаталъул, ай исламалдаги вукӀун куфруялде, Аллагьас цӀунаги, чи вуссиналъул бицунеб бетӀер цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.